Cov yub yas zoo ib yam li qhov ntau tiag tiag. Pom no xyov pes tsawg txhiab tsob, pes tsawg pua tsob, tsis haj twb tsis ntau txhiab. Ua cas ib co muab pom pom tseg hauv av no mas. Cov no es twb tuaj kaum ne. Koj saib ne. Tuaj taug kaus zom zaws, nej saib taug kaus no. Ntev cov me nyuam yaus tuaj ua, ces yuav muab rau rau hauv npaub ces rau no los. Los kom me nyuam yaus ntim av los, haj cas zoo zoo. Siab kawg thiab yom me yom. Thaum tuaj kaus tus kaus twb loj npaum no yom. Cas nkawd muab ib co pom pom tseg no mas. Muab cog cog qhov pem koj. Es twb tuaj tuaj ne los yog me nyuam yaus muab pov tseg? Kav liam nws cog nws koj me. Ib co tim no, xyov muaj ib co dej nyob tim koj me. Cov no ntshe yog cov lwj lwj nkawd muab pov tseg pob. Cov lwj lwj niam tsis zoo ntag. Twb tuaj tuaj ne. Tshuav ib co ob niag twb tsis tau cog kiag los yog ob niag muab cog ploj. Cuav koj ntshe. Peb tuaj ua yub yas. Pab no yub yas. Nej pom cov yas ntawm no, cov yas ntawm no, nej saib cov tuaj tuaj no yas yub yas no. Tag nrho cov no pem os. Cov no cov me me aiv, cog noob me aiv no. Saib cog noob. Khawb ua ib ha, khawb kom sib sib txig mas. Ua dus ces zim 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 puag nrad. Khawb pem no kom sib txig tom. Yuav tau ua ib ha ib ha xwb na. Nej saib qhov no tau yog cov yub twb pom kaus siab siab yom. Ho cov loj loj ces yog cov puag tom no, thaum twg thiaj mas zoo yam cov tod. Cov zaum no mas loj tiag tiag. Kab ntsig tiag chob na. Ib co yub yas nram no twb tuaj tuaj. Ua cas no? Niam muaj ntsaib kab ntsig. Pog tseem hlais yas puag tom no. Saib kuv pog tseem hlais yas no nce hlais, nce saum pob ntoo hlais los. Hlais yas hlais no na. Hlais siab npaum no xwb ntag hos. Nws twb nqis. Khawb txog qhov koj mas tsam peb cov noob tsis txaus los tom koj. Tag rau cov pem no, cov no tseem ib nyuag me zog, cov pem no xyov yas tsawg xyoo, yog pab mas xya yim xyoo ua. Cov yas pem no 6 xyoo los. Yas 6 xyoo ces siab yas no, cov no ces twb loj loj twb zuam zoo hlais thiab os cov no na. Lawv twb hlais ib sub los tsis tau hlais ne? Lawv tsis tau hlais yam. Tab cov pem no mas yus tsis laib luaj heev cov pem no. Los rau lawv cov qho no. Lawv cov qho ces zoo yam no na. Ua ib haj ib haj ib haj, tab zoo no. Lawv cog ib haj ib haj ib haj ib haj no. Ob no rho cov yub yas, tab cas cov no es kaus me aiv luaj muaj tsaum qaub li os. Cov no kaus tseem me aiv noob ntau tiag. Lawv muab cov khoom lwg no vov no. Qhov tseem ceeb tiag lawv txaws ib nyuag qe zog na los xyov yog lawv ua no kom haib tuaj thiab. Kuv tsis niam paub. Cov loj loj ib yam cov tom no mas thiaj zoo rho na, tab sis cov ntawm no ces, Rho cov ua kaus ntsuab thiab ne. Cov tom no mas loj loj heev os, zoo ib yam no na. Zoo nkauj na. Yub loj loj no. Thaum ub yub ces ua li no ua nyob npaum no. Me cov ua noob ces nws nyob nws hauv me, koj muab txawm heev os. Cov ua noob lawv tseem tseg rov qab tuaj rho dua. Tag nrho cov yees ntau ntau heev puag nram pem, tus yees nram puag pem xwb. Cov no yog kuv pog lawv cov, zoo tiag tiag. Yees siab siab. Puas muaj kab ntsis tau ne? Ob, nplej siav siav lawm lawm. Cov nplej no siav siav no na, tab sis cov nplej no mas ntsis tsis tshua siav zoo heev na. Xyov ua cas cov nplej no twb yuav zoo noj, tab sis cov nplej no laj siav heev. Nplej sib koj sib koj li no xwb na, muaj hauv paus tab sis tsis tshua muaj ntsis heev. Cov nplej no mas ntsis tsis tshua zoo no tag nrho puag tom ub os. No npaj sab tod. No ces yog nplej nyob rau Paj Xas na, tsis yog Paj Xas Mees Kauj lawm. Yog nws siav mas nws zoo li hov, nws siav mas nws zoo li tej hnab no na. Tej nws kuj muaj tej hnab siav tej hnab tsis tshua siav no, no ib nrab npluag nkaus. Cov nplej no ces nws siav thiab tsis tshua siav zoo heev thiab. Ntau tiag. Sim saib. Zoo ib yam no na. Zoo no yam ntau li no. Ob tug nram no thaij duab no. Mas coj nej pais tso peb qhov chaw tab koob. Tsis muaj nyiaj yuav pas tab koob ces peb qhov chaw tab koob yog qhov no na. Tab li no xwb na. Ob niam cas muaj kav mus tho ib qhov chaw no, peb tsis muaj chaw tab koob yom, peb tsis muaj pas tab koob ces peb yuav tsum tau tho ib qhov chaw li no, tso li no xwb na. Pab no tuaj tias hav yas. Luag tej muaj pas tab koob ces luag tej siv pas na, peb ces siv kiag qhov chaw nram no xwb tiag. Yas mas ntau tshaj plaws tus yees no xwb lawm. Ntawm no tej no mas yas ntau tiag tiag li na, yas tus yees no xwb yom. Yas mas ntau tshaj plaws li na. Zoo tiag li, tus yees nram puag pem xwb ntau tshaj plaws li. Hav yas ne hav yas nkaus xwb os. Tam sim no ces los ua su lawm na, los ua su noj su yom. Ces peb los peb hnub no ces peb cog yees na. Tau peb rauv taws tsis ncaj li no los vim yog hais tias cuab hlob loj ces yuav tsum tau rauv taws kom txhob ncaj ncaj. Los nej hais peb haus dab tsi? Peb haus ib co taub, tsis paub tias xyov nej hu taub dab tsi na. Zoo no yom. Peb hu taub pha las los tau tag nrho na. Ces tshav kub kub thiab sov sov ces peb tsis ua su tom tsev, peb tuaj ua su tom hav yees no yom. Ces peb tuaj nyob tom hav yees no. Kuv pog thiab kuv yawg nkawd tseem tab tom nqa dej nkawd rau yuav rau qaub rau yees yom. Tshav kub. Tus no nws yog kuv yawg na, kuv yawg mas laus laus li lawm os. Pom kuv yawg mas kho kho siab cuag li yuav pom yus txiv lawv li os. Kuv yawg laus laus lawm tab sis khwv khwv li os lawm, tsis tau so li na. Ob nplej siav siav li os lawm. Cov nplej no nws zoo ib yam no yom, cov nplej no es nws tsis tshua siav ib yam li tias nyob rau cov av tsis tshua zoo heev yom. Es cov nplej no tsis tshua siav na, nws mus ntsis muaj muaj npluag tsawv. Zoo li no na. Ntau no puag tod thiab cov nplej no es lawv cog yas rau no yom, ces lawv ua rau hauv teb yas xwb ces cov loj loj es siab siab saum tej no ces nws yog yas na, cov saum no yom. Cov saum no ces nws yog yas du lug xwb os, ho nplej ces nyob rau hauv yom, ces ib kab ib kab li nej pom no na, ces nws tsis muaj teb, nws tsis muaj nplej na. Cov no ces nws tsis muaj nplej, lawv tsuas cog rau raws kab no kab no xwb yom. Lawv cog nplej raws kab no, qhov no nrad, ib yam li tom tej no xwb na. Ces dua li tid ces yas li yas xwb os lawm. Teb yas mas ntau tshaj plaws li os. Khwv tag siab li os lawv cov no na. Zoo ib yam li no na. Zoo li no yom. Nram puag sab tod ntxeeg hlo tod na. Ntau li os. Pem no ces teb qos li teb qos xwb os, qos ntau heev li no. Qos no yom, ntoo no tej tug loj loj li no ntshe lawv cog ob peb phaum li os. Ua tau li cas ces ua li ntawd xwb, ntshe lawv cog ob peb phaum nkaus li no. Nplej zoo li no na. Nplej ib yam li no yom. Lawv cov nplej tim no mas siav tiag tiag li na hawm. Cov no mas siav heev li na. Tim no mas ib nyuag siav zog tid yom, tim qhov lawv nyob tid tsis tshua siav heev npaum li tim no na. Zoo ib yam li no yom, ces tseg ib haj ib haj li no. Qhov ib haj ib haj no vim peb tsis cog, peb muaj cov ntoo no peb twb tsis cog no. Ces zoo li no, nplej ces ua ib haj ib haj no na. Mov nplej tshiab siav os lawm os, kho siab zim xwb os. Cas ib sij ib xyoo xwb, nplej mas zoo li nplej tiag tiag li. No tid na. Cov yas zoo li no, lawv ua tej tais tej tais ib yam li no. Zoo nkauj li no na, yas mas dawb paug li no xwb. Zoo nkauj tshaj plaws. Sib sib dej, tsis nplaum tab sis dej. Xav hauv lub qab tais ces zoo li hov. Lub tais rau ces yog lub no na. Koj saib saum no tsam tab tom nrog nrog saum no los. Zoo yam no ces nws nrog poob rau lub tais no. Zoo li no ntag. Xij kuv theej ua kom ntawd. Yuav puas tau kuv ntsej muag? Ua muab yuav dhau. Zoo li no, pab tuaj pem no rho yub yas. Peb yuav mus rho yub yas qhov no lawm puag tod. Pab no cog yas, ib tug khawb ib tug cog. Ho yawg nyob puag tim no, yawg tseem nyob puag tim, yawg nthua nthua nroj ncia toj puag saud. Ces yawg nthua mus saud ne, saud twb tsis tshua zoo heev ne. Pem no, tag nrho puag pem no peb tseem ua nce no pem. Lawv cov nplej cov no, yas muaj ib co loj ib co me, ib co tseem cog cog.